Afgönsk kona sem býr á Íslandi segir að Íslendingum beri skylda til að taka ábyrgð á stöðunni í landinu þar sem þeir tóku þátt í innrás NATO fyrir 20 árum. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að þjóðir heims verði að standa saman og tryggja að mannréttindi verði virt. Yfir 1300 hafa fundist látin á Haiti eftir jarðskjálftann á laugardag. Yfirvöld óttast frekari hamfarir en öflug hitabeltislægð nær landi á Haiti í kvöld. Menntamálaráðherra segir að upphaf nýs skólaárs sé áskorun og hvetur foreldra til að ræða ástandið við börn sín. Forseti framhaldsskólanema segir þá ánægða með að fá að mæta í skólan. Seyðfirðingar óttast að á endanum ryðgi flaki af El Grillo í sundur og olían öll kom upp á yfirborðið. Enn eina ferðina olíubrák í firðinum vegna leka úr flakinu. Umfangsmikil ræktun og vinnsla repjujurtarinnar sem orkugjafa kæmi Íslandi verulega til góða að mati sérfræðings hjá Samgöngustofu. Unnt væri að nýta repjuna strax. Gott kvöld. Öngþveiti ríkti á flugvöllunum í Kabul í morgun. Að minnsta kosti 5 létust þegar þeir freistuðu þess að komast á brott frá Afganistan. Bandarískir hermenn skutu 2 til bana þegar þeir veifuðu byssum og ógnuðu vegfarendum. Atgangurinn var mikill þegar fólk freistaði þess að komast úr landi. Bandarískir hermenn skutu 2 til bana þegar þeir veifuðu byssum og ógnuðu vegfarendum. Öllu almennu flugi var frestað og ástandið á flugvöllunum var sagt skelfilegt. Tæplega 48.000 almennir borgarar og rúmlega 3.500 hermenn NATO-herliðsins hafa fallið frá innrás Bandaríkjanna fyrir 20 árum. Vopnaðir talibanar fóru götur grænasvæðisins í Kabul í morgun, en þar eru flest sendiráð erlendra ríkja og skrifstofur alþjóðlegra stofnana. Abdul Ghani Baradar, einn stofnenda talibana, bað liðsmenn sína að sýna stillingu. Núna verðum við að sýna fram á að við getum tryggt landsmönnum öryggi og þægilegt líf, sagði Baradar, sem talin verða næsti forseti landsins. Margir háttsettir stjórnmálumenn á Vesturlöndum telja það mistök að NATO-ríkin hafi yfirgefið Afganistan, fyrir óttast að í kjölfar valdatöku talibana eigi öfgasamtök að borð við Al-Qaida og ISIS eftir að hreiðra sig í landinu. Afganistan var immer ein schwieriger Einsatz, ein schwieriges Land, aber nach dem 11. September, das dürfen wir nicht vergessen, standen wir damals alle in der Pflicht, den islamistischen Terror zu bekämpfen. Unter dem Gesichtspunkt, denke ich, war die Entscheidung, überstürzt abzuziehen, ohne Verhandlung, ein Fehler. Í gær var lokið við að flytja 370 breska borgara frá Afganistan. Bretar ætlaði aðstoða 3000 afgana við að komast úr landi að sögnum Borisar Johnsons forsætisráðherra. Breska þingi hefur verið kallað saman á miðvikudag til að ræða stöðuna í Afganistan og stuðning við þá sem þurfa að flýja land. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna kom saman í dag. We are receiving chilling reports of severe restrictions on human rights throughout the country. And I am particularly concerned by accounts of mounting human rights violations against the women and girls of Afghanistan who fear a return to the darkest days. Afghans are a proud people with a rich cultural heritage. They have known generations of war and hardship. They deserve our full support. The following days will be pivotal. The world is watching. We cannot and must not abandon the people of Afghanistan. Atburðarásin hefur verið hröð. 8. júlí var Joe Biden forseti Bandaríkjanna spurður að því hvort Afghanistan væri að falla í hendur talibana. No, it is not. Because you have the Afghan troops have 300,000 well-equipped as any army in the world and an air force against something like 75,000 Taliban. It is not inevitable. 20 years ago.
Íslensk stjórnvöld vita af 7 íslenskum ríkisborgurum sem staddir eru í Kabúl í Afganistan. Þetta kom fram í tilkynningu frá utanríkisráðuneytinu nú rétt fyrir fréttir. Borgarráð þjónusta utanríkisráðuneytisins og fastanefnd Íslands hjá Atlantshafsbandalaginu eru í samskiptum við fólkið og aðstoða það við að komast úr landi. Í tilkynningunni segir að annars vegar séu að ræða 2 íslenska ríkisborgara sem sinna störfum fyrir stofnanir Atlantshafsbandalagsins í Afganistan. Unnið er að því að flytja þá á brott með öðru liði Atlantshafsbandalagsins í landinu. Hins vegar eru hjón og börn þeirra sem eru með íslenskan ríkisborgararétt. Borgaraþjónusta utanríkisráðuneytisins á í samskiptum við aðrar borgaraþjónustur á Norðurlöndum með möguleika á að fjölskyldan komist úr landi ásamt öðrum norrænum borgurum. Albert Jónsson, fyrrverandi sendiherra og ráðgjafi forsætis- og utanríkisráðherra í vel á annan áratug. Hvernig meturðu stöðuna í Afganistan? Framvindan hefur verið mjög hröð. Já, vissulega hefur framvindan verið mjög hröð og ég hygg að skýringin á því hver stjórnarherinn virðist, ég má segja, hrynja á örfáum vikum og ef ekki núna síðustu dögum, hana má rekja til bara innri veikleika landsins. Annars vegar er mikil spilling þarna og mikil spilling í stjórnarhernum og en einnig sem skiptir ekki síður máli að má ekki gleyma því að Afganistan er í grunninn lítur í grunninn að lénsskipulagi og tryggð manna og þar á meðal margra manna í hernum hún lá ekki endilega hjá ríkisvaldinu heldur ættbálkum og ættbálkahöfðingjum stríðsherrum og öðrum. Þannig að þetta eru, það verður hafa þetta í huga og þetta eru miklu veikleikar sem meðan að spiltast í þessu hruni eins og ég segi hersins og öryggisveitan. NATO og Bandaríkjaforseti hafa verið sætt töluverðið gagnrýni. Brást NATO undir forystu Bandaríkjamanna í þessum viðskilnaði eftir þessa löngu veru og fórnir? Já, það má vera að menn hafi verið óraunsægir möguleika til þess að semja við talibana og eins möguleika stjórnarhersins til að halda í við það og vissulega virðist svo vera. En þetta er þetta löng saga, menn ekki gleyma því að það var farið inn í Afganistan með tiltekið markmið í huga sem var að ráða niðurlögum hryðjuverkasamtakana Al-Qaida og svo þegar það er nokkurn veginn í höfn þá fara menn að taka önnur markmið og önnur verkefni að sér sem lúta meira að því að hafa áhrif að taka þátt í að hafa áhrif á hvernig þróun máls skipast í afgöfnum samfélagi og þá dragast mennin í innanlands átök sem að eðli málsins samkvæmt eru á endanum komin undir innlendum aðlum en ekki utanakomandi og NATO bílíka við þann veglika sem er klassískur í svona tilvikum að vera utanakomandi aðil í annara manna slag. Einmitt. Hvað með ábyrgð NATO? Er hún rík til dæmis núna gagnvart flóttamönnum sem þaðan er að reyna að komast? Já, það hefur lengi legið fyrir eftir ákvörðun Bidens að Bandaríkin og önnur NATO-ríki myndu reyna að koma úr landi því fólki og ættingjum þess sem hefur unnið fyrir NATO-herina. Það eru túlkar og bílstjórar og ýmiss konar aðstoðafólk. Það hefur lengi legið fyrir, hvort að þetta verður síðan að stærra flóttamanna máli, ég átta mikið á því að þessu stigi. Einmitt. Kærar, þakki fyrir þetta, Albert Jónsson. Og við höfum ekki sagt skilið við þetta mál því Íslendingar þurfa að taka ábyrgð á stöðunni í Afganistan þar sem þeir voru ein þeirra NATO-þjóða sem réðust inn í landið fyrir 20 árum. Þetta segir afgönskona sem býr á Íslandi. Mágkona hennar sem komst hingað naumlega í síðustu viku efast að menntaðar konur eigi framtíð í landinu eftir valdatöku talibana. I believe that Iceland needs to take responsibility. Why? Because Iceland is part of NATO and they have participated in the invasion of Afghanistan. In that sense, Iceland has to take responsibility of the Afghan people who are devastated right now, especially the minorities and women. The people who started from the zero, like myself, we started from zero. We studied very hard, we worked very hard because we were older. When we started school again, after Taliban left, we started our own career. We worked on that. We reached somewhere, no, in the society. And now you have to leave because if Taliban take over the control, the cities, and then they take the power. So
this is something fundamental in their mind that women cannot go out. They should stay at home. This is not gonna change. Og rætt verður við þær Ernu Huld og Amennu í Kastljósi á eftir fréttum. Og þá að öðru. Heilbrigði starfsfólk á Haiti nær ekki að sinna öllum þeim þúsundum sem slösuðust í jarðskjálfta á laugardag. Hjúkrunarfræðingur sem fór á hamfarasvæðin eftir stóra jarðskjálftan 2010 segir gífurlegar heilbrigðisógnir skapast við hamfari sem þessar. Björgunarfólk og sjálfboðaliðar í borginni Le Cai leita enn í húsarústum að fólki á lífi eftir jarðskjálftan á laugardag. Hann var 7,2 að stærð en langmesta skemmdir urðu í suðvestur hluta landsins. Neyðarástandi var lýst yfir helgina og fjöldi ríkja hefur heitið neyðaraðstoð, eins og eftir stóra jarðskjálftan 2010. Magna Björk Ólafsdóttir, hjúkrunarfræðingur, var einn sendifulltrúa Rauðakrossins sem fór til Haiti skömmu eftir skjálftan, en þá fórust vel á 300,000. Það var bara ótrúlegt sko, að sjá skemmdirnar, að sjá mannmerðina, að sjá í rauninni, fólk var bara að finna sér skjól hvar sem var. Á þessu svæði, þá voru tjöld út á umferðareyjum og það var búið á þessum tíma að setja upp í raun svona tjaldbúðir bara á hvaða lausa blett sem var í rauninni í boði. Og neyðin svipu nú, en það vantar lif og mannskap til að sinna þúsundum sem slösuðust. Talið að 30,000 fjölskyldur hafi mist heimili sín og fjöldi fólks sefur undir berum himni. Aðgangur á vatni enn verri núna, þau eru ekki fór hreint vatn, það aukin hætta á hérna sjúkdómum sem berast með vatni, hætta á kólefni eins og við sáum eftir í 2010, eftir skjálftan þá. Þannig að þetta eru gífurlegar heilbrigðisógnir sem að er rauninni skapast eftir svona náttúru hamfarir á svo fjölbreyttan hátt. Björgunarfólk vinnur nú í kappi við tíman því von er á hamfara veðri ofan í afar erfiðar aðstæður. Búist við að hitabeltislægðin Grace nái landi á Haiti í kvöld og henni fylgi mikil úrkoma, jafnvel flóð og aurskriður sem ekki enn á neyð í bóna. Forseti sambands framhaldsskólanema segir þá glaða og bjartsýna með að fá að mæta í skólan. Menntamálaráðherra segir að það skili örugglega árangri ef fjölskyldur ræða ástandi áður en skólinn byrjar. Skólastarfi mörgum framhaldsskólum hefst í þessari viku og í grunnskólanum í næstu viku. Í ljósi smitað undanförni í leikskólum og í sumarfrístund má ætla að einhverju séu uggandi í skólabyrjun. Þetta er áskorun, skólanir hafa verið að gera þetta mjög vel, en það skiptir þetta mjög miklu máli að við höldum þessu samfélagi okkar gangandi, gætum ítrustu varkárni í þessu og þannig að ég vonast til þess að við getum látið þetta ganga eins vel og mögulegt er. Í leiðbeiningum sem ráðuneytið birta á föstudag kemur fram að ganga má lengra en segir í leiðbeiningunum. Þar segir að það megi grípa til frekari sóttvarnaráðstafana, svo sem frekari hólfaskiptinga og aukinar grímunotkunar meðal annars til að venda viðkvæma hópa, draga úr smithættu og auðvelda rakningu svo fremi það bitni ekki á þjónustu við nemendur og leggja á áherslu á sem eðlilegt skólastarf eins og kostur er. Fréttastofan hefur heimildi fyrir því að veri sig að skoða frekari hólfaskiptingu í að minnsta kosti sumum skólum. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir tók alveg fyrir það í hádegisfréttum útvarpsins í dag að nota hraðpróf í stað sóttkvíar. Bólusetningar eins og allir vita ekki skylda en hins vegar mun vera samkvæmt reglugerð heimild að krefjast þess að þeir sem starfa með viðkvæmum hópum séu bólusettir svo þeir ógni ekki heilsu þeirra. Yfir höfuð þá held ég að framhaldsskólan nema séu bjartsýnis og hérna eru glaðir að fá að mæta í skólana núna. Hérna er stór hópur sem og það sýnir sig að stór hluti af framhaldsskólanum að þeir þurfa og vilja vera í staðnámi þannig að það eru góða fréttir að það fá að halda. Það er eftirvænting í loftin hjá mörgum, auðvitað kvíði hjá sumum en við auðvitað vinnum ég hvet foreldra og nemendur að ræða þessi mál heima fyrir og það mun örugglega skila árangri varðandi svona framhaldið. Sjúkrastofurnar á COVID-göngudeldinni í Fossvogi eru fullnýttar flesta daga. Hjúkrunarfræðingur segir geta verið erfitt að sinna sjúklingum svitnandi inn í hliðargarðanum. Ég er að fara hérna út og ná í COVID-smitaðan einstakling sem er að koma hérna í fyrstu skoðun.
Þau COVID-smituðu sem finna fyrir miklum einkennum koma á göngudeildinni í Fossvogi til skoðunar og aðhlynningar. Sjúklingarnir ganga beint inn í sjúkrastofurnar og fara því ekki inn í rými þar sem starfsfólk er hlýða fatnaðalaust. Spjaldtölvur eru notaðar við samskipti. Já, blessuðu sæl. Heyrðu, er hjúknarfræðingur hérna hjá þér? Nei. Nei, líður eitthvað betur? Ég veit það ekki. Við erum að fá hérna allt upp undir 15 skoðanir á dag. Og það er bara heilmikil áskorun. Það er mjög mikið að gera hérna. Það eru margir sjúklingar og margir þeir eru mjög lasnir. Þannig að það tekur langan tíma að meta þá og finna út hvað það er að gera. Þetta er í vinnslu. Okay. Þú maður sjá hvernig við bregðumst nákvæmlega við. En svo, það er mín hugmynd, það er þetta með súrefnismettunarmæli sem við getum þá lánað heim. Það sem við kannski horfum til er hvort það er merki um mikið vökvatap. Ef það eru undirliggjandi sjúkdómar, er það eitthvað sem við horfum líka til. Og svo lengd frá upphafi einkenna. Starfsfólki fer í hlífðargallan eins og fréttamaður fékk að prófa inn í starfsmannarýminu. Svo farið í millirýmið. Þetta er rými sem með svona sérstökum loftgæðum og hreinsun. Og við þurfum að bíða, þegar við erum að loka hurðina, þurfum við að bíða 20 sekúndur til að virki eins og á að virka. Og síðan förum við inn til sjúklingsins. Hvernig finnst þér þetta? Svolítið erfitt stundum þó maður búin að vera lengi í gallanum og maður kannski að puða, að setja nál í alls konar stellingum og sviknar og svo kemur móða á gleraugun og gleraugun mín líka og maður sér kannski ekkit þannig að það getur bara oft mjög erfitt. Hvað er hvernig klæðir þú oft í svona á dag? Já, ef maður er á langri vakti eins og maður lendir sem því ný að vera svona kvöld að þá örugglega 25 sinnum eða ég veit það ekki. Það er mjög langi dagar hjá mörgum hérna. Hversu langir? Já, þeir getur orðið allt um yfir 12-16 tímar. Því að það, kannski þú kemur hérna mótni og svo lítur þetta vel út en svo hellist hérna inn bara setni partinn og þá þarf að klára þetta. Nú fórum við ekki inn til sjúklings, þannig að við ætlum að lega okkur að fara úr þessu hér. Já. Og það er gert hvernig, og slíktu þennan streng. Já. Svo þarf að passa að snert ekki smitfleti á fatnaði og ekki má gleyma sótthreinsa hendur eftir hverja aðtöfn. Og svo húan bara tekur hana hérna svona. Og tekur hana fram fyrir og hendir. Þrátt fyrir umfangsmiklar og dýrar aðgerðir í fyrrasumar til að koma í veg fyrir olíuleka frá El Grillo í Seyðisfirði, lekur enn olía úr skipsflakinu. Talið er að enn séu 10 til 15 tonn af olíu í flakinu. Úr breska olíubirðaskipinu El Grillo, sem hvílt hefur á botni Seyðisfjörðar síðan í seinni heimstyrjöldinni, hefur lekið olía í fjörðinni meira en hálfa öld en með hlíum. Í fyrra vor kom upp talsverður olíuleki sem rakin var til tæringar í olíutanki skipsins. Steift var fyrir opið en nú er enn farið að leka úr skipinu. Það er búið að vera slatta mikil olía núna í fyrirðinum okkar og það er ekki gott fyrir náttúruna. Þó svo að náttúruna hafði nú brugðist okkur henni í desember, þá megum við ekki bregðast henni, við þurfum að bregðast við. Það er búið að vera að reyna að lappa upp á götin og hugmyndina voru góðar, framkvæmdin hefur því miður ekki búið árangur. Hitinn í sumar hefur gert að verkum að olía leitar upp á yfirborðið og er mjög áberandi. Það er mikil olíubrák í firðinum öllum og upp í fjörur. Seyðfirðingar hafa áhyggjur af áhrifum olíunar og lífríkið og eins á uppbyggingu í firðinum. Það eru framtíðar horfir hérna með firðin, það er verið að pæla í fiskeldi og annað og ég get ekki sé að það fungir í olíubornum firði. Og ég myndi ekki persónulega vilja vera með fiskeldi hérna í firðinum. Davið segir seyðfirðinga óttast að á endanum muni flaki ryðga í sundur og olían öll kom upp á yfirborðið. Ljóst er að talsvert magn af olíu er enn í skipinu. Þannig að þýðir ekki lengur að reyna að setja plástra á þetta, það þarf að bregðast við. Því miður þarf að fara í stórtækar aðgerðir og finna út hver á skipið og ná því upp. Þetta er ekki boðlegt fyrir fjörðin okkar eða náttúruna. Unnt væri að nýta repjuolíu strax sem orkugjafa fyrir skip og bíla auk þessum afurðir repju jurtarinnar nýtast til manneldis og sem skepnufóður. Fagstjóri rannsókna og þróunar hjá Samgöngustofu segir eina verksmiðu kosta 1/10 af því sem stjórnvöld hafa varið til að niðurgreiða rafbíla á rúmum áratug. Fagstjóri rannsóknar og þróunar hjá Samgöngustofu segir að kannski megi líka þessu við söguna af litlu gulu hænunni. Enginn sé tilbúin til að taka af skarið. En allir séu tilbúnir til að borða brauðið þegar það sé bakað. Við erum að fá hérna olíu, steikingarolíu, við erum að fá lífdísel og við erum að fá fóður fyrir búfjöbænda og eldisfiska.
Þetta hljóma næstu því of gott til að vera satt. Það er líka rétt, þess að hann trúum er enginn. Stoppkostnaður við repjuverksmiðu væri 500 miljónir króna sögn Jóns Bernóttussonar sem unnið hefur að þróunarmálum langt skeið. Frá árinu 2009 hafi stjórnvöld niðurgreitt innflutning á rafbílum fyrir hátt í 6 miljardar króna. Jón hefur trúað því að repjurækt verði umfangsmeiri hér en verið hefur. Já, ég held að stjórnvöld sé að sjá það að til þess að uppfylla kröfur umhverfisins gagnvart umhverfismálum þá þurfum við að fara út í þessa ræktun vegna þess að brennsla á repjuolju er kolefnis hlutlaus. Starfshópur samgöngur á þeirra skilar af sér fljótlega. Verkefni hópsins er að kanna forsendur fyrir stórtækri og sjálfbæri ræktun orkujurta á Íslandi til framleiðslu á lífdísil og öðrum afurðum, eins og fóðurmjöli og stönglum. Markmiðið er að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda frá skipum, bátum og ferjum með ræktun orkujurta. Við vitum það að rafbílar eru komnir, við vitum það að metanól er hægt að nýta í bíla og skip, við vitum það að etanól eða spíri er notar á bíla og það er að koma hérna svo kallar fuel cells með og vetni. Þetta er allt til, en þetta er aðeins lengra. Repjan getur farið á stað strax í dag. Og þá að veðrinu, það var víða hlýtt og gott sumarveður í dag en á morgun eru litla líkur á að sjáast í sólar því það mun þykkna upp með dálítilli vætu í flestum landshlutum nema á suðausturlandi þar sem verður bjartara yfir. Vestlægar áttir verða áfram ríkjandi og milt í veðri. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði körfubolta mætti Svartfjallalandi í kvöld í forkeppni HM 2023. Hart er barist á toppi og botni úrvalsdeildar karla í fótbolta. Toppliði Val styrkti stöðu sína í gærkvöldi en þrír leikir eru spilaðir í kvöld. Og stuðningsmenn Barcelona eru í sárum eftir að hafa horft á eftir sínum dáðasta syni sem eru á sama tíma fagnað í París. Þetta og fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Afgönsk kona sem býr á Íslandi segir að Íslendingum beri skylda til að taka ábyrgð á stöðunni í landinu þar sem þeir tóku þátt í innrás NATO fyrir 20 árum. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að þjóðir heims verði að standa saman og tryggja að mannréttindi verði virt. Yfir 1300 hafa fundist látin á Haiti eftir jarðskjálftan á laugardag. Yfirvöld óttast frekari hamfarir en öflu hitabeltislag nær landi á Haiti í kvöld. Menntamálaráðherra segir að upphaf nýs skólaárs sé áskorun og hvetur foreldra til að ræða ástandi við börn sín. Forseti framhaldsskólanema segir þá ánægða með að fá að mæta í skólan. Seyðfirðingar óttast á endanum ryðgi flakki af El Grillo í sundur og olían öll kom upp á yfirborðið. Enn eina ferðina er olíubrák í firðinu vegna leka úr flakkinu. Við segjum það gott í bili en við minnum á kastljósi sem er að hefja göngu sinni aftur eftir sumarfrí í kvöld. Við verðum svo aftur hér á ferðinni klukkan 10 í útvarpi og sjónvarpi og alltaf á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10.